Bardom, Pinibirta Rjuta, Pinibirta Thanbaki, Nili Monjero Pipi. Aprang si Birtam Tom Penchepa Jermi Dam de Aprang Pram, Birtam Kumpi, Arjuponita. HDP Sarmen Killing Arong Amikar, Babu Teronachor, Rohila Rong Hangpi, Hem Chelilide. Kechengsi Okepar Hikachepate, Choki Hola Sanglang Kehat Aklamalong, Padopon. Borlang Pher Ahawara Longta, Ingdeng Troxike Brapho, Independence Day, Talondun. West Karbi Anglong District Ahempi, Hamren Rong Sopi Alongta, Ingdeng Troxike Brapho, Independence Day, Talondun. Bukajana Rong Sopi Alongta, Ingdeng Troxike Brapho, Independence Day, Talondun. Birtam Kumpi Arju Igderapi, Puthot Birtam Tompen, Chepa Jermi Dam Sena. Pirtheka Chelar Ason Thotsi, Non Malom, Social Media Along, Sarpimar Kangbo Alamki, Kijum Put Apora Hood, Puthot Lakhain Koraisi, Borjan Constituency Angkang, Dilai Police Station Ke Parlo, Apar HDP, Sarmen Killing Arong Amikar, Babu Teron, Arta Thongkep Achor, Rohila Rong Hangpi, Arta Inkoy Rapho, Alang Litum Kaiboche Rabji Aphan, Chepa Chorlo, Alang Litum, Choboche Bom, Bang Bompen, Osomar Bang Hini Dolo, Aklenga Bang, Jirjar Teron, Arta Troxy, Lapen, Aki Bia Bang, Aisa Teron Pi, Arta Ningkan Hini Dolo. Ruhila Rong Hangpi, Hempen Kebar Kedam Atarik Lake, Kedam Tangni Pai, Pai Pai Nerkeb Arni Pen, Pini Arni Anke, Hithi Ruyan, Pleng Tanglo. Alangli Hempen Kebar Ke, Oso, Aisa Teron Piaphan, Pharmacy and Paklang Damji Pusi, Ani Piaphan, Thanpachini Tekanglo. Jongpon Sinang, Babu Teron, Alangli Kedam Tang Arni Pentame, Rengdok Reng Ni Pensi, Choboche Bom Bang Bomlo, Kachibohong Kaching Chek, Tangnat Ave Bonta. Alangli ke boydet ajoyni apiso aso rengnangji pupen alangli 4-line company industrial longsi chongdat dunboma phisi puson mandet ke isi ningduk memelo lasi alangli sopo jirjar teron joparni kachirupen pai wangnon puhangkong lasi rohila rong hangpi alangli na hogle do pusitame oso aphan chema thachi jinso thora puthot hemkachi wangji aphan achor babu teron pendanglok adonara batum choning ripon Jongsi Prabjen Pen, Hemchi Wangwe Pulote, Dilai Police Station Along Antame, Sai Jogje Pen, Lamhoi Pidam Nang Kok Poputa, Perangke Athengno, Pachini Pon. Manja Pen Birtapang Dakpon, Sonjit Tiso, News.News Karbi Anglong. Lakhain Koirapho Nilip Constituency Ke Parlo, Phonglangso Kalioni Alang Roy Along, Karbi Farmers Association, Lapen, Junteron Village Development Committee Atumpen Patir Piponsi, Kechengsi Okkepar Hikachepate Amai Padopon. India Independence Day Arni, Catalon Pen Pache Tondunsi, Choki Hola Sanglang Kehat Picnic Spot Aklam Along, Okkepar Hichepate Amai Padopon. Laso Kachepate Pon Along, Alohi Sarpo Aman Pen, KFA Tiri Pi Meipu, Avinas Ronghang, Nangche Tongdun. Alohi Aman Pen, Sujit Timung, Bilison Terang, Kangbura Teron, Longkam Phangcho, Velson Kro, Terem Kro, Benting Terangatum, Chetongdun. Laso Kachepate Ponalong, Kado Kawe, Bangplike Brapho An, Kachepate Ponatumdo. Laso Kachepate Along, Aprang Si Anong E Kachepalong Pona Banglake, Sar, Jona Ingti, Aduntu Anong Elake, Son Rongphar. Lapen, Kethom Anong E Kachepalong Pon Lake, Thare, Xavier Rongphar Henlo. Labangso Kachepate Amayalong, Kado Kawe, Bangpharo Hini An Bak Armu, Chitong Ponpen, Mesen Pensi, Kachepate Amay, Pachun Ponlo. Choki Hola Pen Birtapang Dakpon, Anelson Rongphar, News.News Karbi Anglong. Pai Pai ni Pai Krep Ho Adapor Pai, Baji Sirke Pen, Rong Bong Rong Hang Patu Aklamalong, Ingdeng Troxike Brapho Independence Day Talondun. Labangso Katalona Mayalong, Hamren West Karbi Anglong, DC, Srimoti, Utpala Soikia Pen, Bharat Adet Pi Alama Tangjar Ponsi, Khe Alama Thanpa Jermi Pon. Bangso Phitke, Klem Kachipaduk Mati, Sai Angdeng Apor Kachipithek, Abang Phu Bangphi, Dr. Jagulin Teronpi, Bhaskar Bora Lapen,
Borlongki Timung Alang Litumaphan Nongnam Bajirpon Mayalong MLA Rupsing Teron Lapen Karbi Richo Ramsing Ronghang Lapen Penang Ankit Heki Dingatum Chetong Dun Pai ni phai kre pho ada por phai bajinar kebra minute pho kebra pho pen bukajan pathua klam along ingdeng troxy kebra pho Independence Day talondun Bangso Catalona Mayalong bukajan Additional Deputy Commissioner Mr. Anup Kumar Brahma pen India det pialama pangjar ponse India Sadhin kelong alama thanpa jirmi pon Apithu cultural dance sitame pado ponlo cultural dance kachipaklang along Karbi dance, Ritnong Chingdi, Bihu dance, Manipuri dance, Lake Thomakhaya Tumpensi, Chipaklang Ponlo. Mayalong Additional Deputy Commissioner Anup Kumar Brahma, SDPO John Das, Karbi Anglong Autonomous Council IEM Madhurjo Dhekial Phukon, Bukajan Municipal Board Chairman Binod Kumar Saha, Lapen, Penang Ankit Heki Dingatumta, Chitong Dunpen, Ingsamjin Pen, Maipachun Ponlo. Bangso aphi bukajan sekachelang adim alongta sekachelang atumaphan kecho sonta ron ponthulu pai ni phaikre pho India Independence Day Karbi Security Service pen sitame alang litum amithang asai hem along det pi alama pangjar dun det pen pi alama lake aluhi sarpo ake hai Jagannath Drongpi DFO Alangli arideng pensi pangjar ponlo lapen National Anthem alun sitame parjupon Karbi Security Service along kachoklem dun atumpen pherangki atum along nang pachini dun atengke labangso a license ke wan lake 21st January 2021 si wanlo ahem phulake sir bimol ki ling pensi wan pensi kado kavita choklem dun longlo Dipu Gop Boys Pathua Klamalong Kachepati Dunjiaphan Akimang Dolo Sitame Apor Kache Tondun un edet pen ajok un edetlu Non kewang ji apor ahuda bangke bor idun thupo pusi alang litumpen nang pachini dun Alang litumpen kaningje pon lake alang litumke ke claim tap takali Council sitame authority do lapen court pen sitame authority alodo pusi nang pachini dun Labangso asai kopia potsi claim nang kokma lake rong malom ke do pen thang choklem dun thek the pen ki joi pangtar apor ke padam pangtar pen apar pen kopine isonbak akerap longji puma thaponsi labangso Karbi Security Service sitame pangcheng ponlo non kado kawe bang pharo phor riso e jangatum loki jok duntang dolo pusi pherangke atum karjwa hot nang pachini dun lapen no namat security Bangkok se atumaphan appointment pilo lapen driver sitame pilo lapen housekeeping bangke thomaphan kipitang dolo lapen cook sitame bangke thomaphan kipitang dolo non kado kawe la loki joktang atum an sitame kepa joining laplong jia phansi bor ipon popusi nang pachini dun labang solong Karbi Anglong Autonomous Council along kithe kiding atum sitame RD nangki pidun jia phansi choningri padopon Non amat alang litumpen medical college along sitame security aphan kaching kidun do sitame kedamtang aningkan akaprek atumpen tender ki joktang doko klasi non ke wangji pai ni phaikre troxy arnisi tender ki joktang atumpen lapen Karbi Security Service atum lapen CEM lapen medical EM atumpen chingki chingwai pado ponji puta alang litumpen nang pachini dun litum Karbi Security Service Private Limited Kicheng si Ngitung India Independent Day Kipatlon dun cheng long Lapen ngitung labang so license ke wan ke 2021 1st January Sinitung labang so license wan cheng long Labang so license malik hempu lake sar bimor killing alangli ijapon sinitum talabang so asayang deng nitum da choklen no niklo Lapen pini nitum kopi potsi labangso independent day ke padlon du nang kokma lake elitum Karbi Anglong pucot kali all India long elitum country kelong dun cheng arni labangso arni nitum ta Karbi Security Service hoi pen sta minitum ta cepaklang dun lo
ini nitong ke paklang nung jo phanamang ke kachise kabang ke lalong hodak go boys along stame ba kodak ni ladak ni sunel atung kodak ke palong long ji hodak ke kecipate long nitong cipate dun ji punitum ta ning hang lo te bon sitame asap so apor kachi ton dun de joini ke tong dun thek theda joini nitum pini dun long le de lo Pinya berita